Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕм дӕр здӕхт цӕудзӕн сӕрмагонд хъусдард, банысан кодта Хъамболты Марат йӕ балцы рӕстӕджы Знауыры районмӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта районы рынчындон, базонгӕ иумиаг уавӕримӕ, аныхас кодта рынчынтимӕ дӕр. Хъамболты Марат ныфс бавӕрдта, ӕппӕт проблемон фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта Знауыры районы социалон объектты куысты уавӕртӕ ӕмӕ радта къорд бӕлвырд хӕслӕвӕрды. Кусӕгон балцы йемӕ уыдысты районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан, паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы директор Сиукъаты Иван, Знауыры районы парламенты депутат Багаты Андрей ӕмӕ профилон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ. Фыццаг кӕнӕм бацыдысты Знауыры районы рынчындон. Сӕйраг дохтыр цъӕритты иннӕ ӕрдзырдта объекты куыстыл, кадрон уавӕрыл, стӕй медицинон кусджыты раз лӕууӕг сӕйрагдӕр фарстытыл. Рынчындоны ныртӕккӕ сӕ ӕнӕниздзинад хуыздӕр кӕнынц аст пациенты. Истӕмӕй уым кӕсынц? Кӕсгӕ нӕм дохтуртӕ хорз кӕнынчытӕ нывонд фон, фӕлӕ сӕм возможность нӕй. Нӕхӕдӕг ӕлхӕнӕм, нӕхӕдӕг сӕ ӕрхӕссӕм, мӕнӕ цӕ абалзӕн. Сымах куыд стут? Сымах дӕр хостӕ уӕхӕдӕг ӕлхӕнут, да? Надо принять все меры, чтобы это исключить. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ стоматологион кабинетӕй нӕ бон нӕу ӕххӕст медицинон ӕххуыс бакӕнын. Стоматология. А что с аппаратурой у вас? Периодически приходила в неисправность, пытались чинить своими силами, с помощью Минздрава, но сейчас вообще вышла из строя. Своими силами не надо. Давайте заявку в этой части подготовим. Но здесь тоже с оборудованием надо оказать содействие. Давайте мы посмотрим. Это все, вот она уже разваливается, смотрите. Вот она, видите, кусками идет. Вот когда ремонты делаются, вот у себя же дома никто не пропускает вот так кондиционер, оборудование. Там может быть даже местами у нас избыток, а здесь в районах совсем все плохо. Республикӕйы сӕргълӕууӕг уӕлдай ӕргом аздӕхта рынчындоны бӕстыхайы цы паддзахадон афтек ис, уымӕ. Хсай цыппар ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосӕй тӕрхджытыл фенӕн уыд ӕрмӕстдӕр дӕсмӕ ӕввахс. Это препараты госаптека, значит, имеется в виду препараты, которые поставляются по более заниженным ценам, вот это вот. А это льготные препараты. Весь ассортимент есть. Хотя я вижу, что нету Нет, не ассортимента. ассортимент. Сколько должно быть в ассортименте? По постановлению правительства 64 препарата должно быть. 60, а здесь сколько? Дай бог, Гораздо дай меньше, бог да. 20. То, что не Я понял, хватает, да. ассортимент давайте доведем хотя бы до 60. Исӕн хайадыл азилыны фӕстӕ уый банысан кодта серьезон фарстытӕ дзы кӕй нӕ уыд, уый. Фӕлӕ йӕ хъус ӕрдардта сывӕллӕтты хайадмӕ, цыран раздӕр Уӕрӕсейы ӕнӕзиан хъахъхъӕныны министр Михаил Мурашко банысан кодта, фаг рухс дзы кӕй нӕй, уый. Хъамболты Маратмӕ бацымыдис кодта рынчындоны цӕттӕдзинад Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы специалистты райсынмӕ, кӕцытӕ сабаты ауадздзысты консультаци районы цӕрджытӕн. Цъӕритты иннӕ ныфс бавӕрдта, уагдон ӕххӕстӕй цӕттӕ кӕй у сӕ коллегӕты ӕрбацыдмӕ. Сӕйраг дохтыр бахатыд, цӕмӕй раздӕр Уӕрӕсейы Федерацийӕ республикӕмӕ цы тагъд ӕххуысы машинӕтӕ ӕрӕрвыстой, уыдонӕй иу лӕвӕрд ӕрцӕуа Знауыры районы рынчындонӕн. У нас Давайте мы автопарк посмотрим. тоже как бы устаревший, конечно. А у нас же планируется сюда одну машину? Да, в соответствии с Скорой вашим помощи. поручением, да. Когда автомобиль будет? Скорая помощь. Хоть сегодня. Хоть сегодня, да. Все, поздравляю вас. Спасибо. Хоть так. Рынчындоны йӕ басгӕрстӕн хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ Хъамболты Марат банысан кодта, районы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны рӕзты фарст кӕй хъуамӕ уа фыццаградон. Мах бирӕ сарӕзтам Цхинвалы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны тыххӕй. Ныр районтӕ дӕр хъуамӕ райсой ахӕм хъусдард. Адӕм хъуамӕ ма ӕнкъарой хицӕндзинад медицинон ӕххуысы гъӕды. Ӕрмӕст уый тыххӕй ӕмӕ цӕрынц стъалицӕйӕ дард. Фӕтк хъуамӕ уа алы ран дӕр. Рынчындӕтты, клиникӕтӕ ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуысы пункттӕ. Мах сараздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнӕм алы районы уагдоны уавӕр дӕр, загъта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц сӕ хъуыдытӕ раздӕр лӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй. Рынчындоны фӕзуат бӕрӕггӕнгӕ Хъамболты Марат йӕ хъус аздӕхта зӕронд медицинон бӕстыхаймӕ, кӕцыйӕ ӕнӕвӕдзӕм азты райдианӕй нал пайда кӕнынц ӕмӕ ныридӕгӕн у ӕдзӕллаг уавӕры. Использовать эту площадку точно нельзя. Нет, ее нельзя использовать, там даже опасно ходить, потому что это все очень в аварийном состоянии. Ну, значит, надо его сносить, Да. уже закрывать это. Раразмӕгонд ӕрцыд рынчындонмӕ бацӕуӕн фӕндаг фӕхуыздӕр кӕныны фарст дӕр. Районы сӕргълӕууӕг бамбарын кодта, зӕгъгӕ, ацы аз районы бюджетӕй фӕрӕзтӕ хицӕн нӕ цӕуынц асфальт ӕвӕрынӕн. Манам уӕ бон асфальт скӕнын нӕу, нӕ? Вот эту площадку не можете сделать. Площадку, если... Или можете приложить усилия? Да, можно. Можно. И в какой срок это можете сделать? На следующий год. В этом году все уже заложено, у нас ничего не осталось. Значит, прошу отчет по району. Раз мне говорят, что это невозможно сделать. Хорошо, мы тогда отдельно посмотрим, решим. Но асфальт будет не в следующем году, а в этом году. Понравилось, как у вас организовано, с оборудованием будем помогать тогда, да? Спасибо. Да. Хъамболты Марат ӕргом аздӕхта тӕрхондоны аварион бӕстыхаймӕ. Районы сӕргълӕууӕг бамбарын кодта, тӕрхондон районы администрацийы бӕрны кӕй нӕй, фӕлӕ сын уыдон кӕй баххуыс кодтой ног бӕстыхай ссарынӕн, кӕцыйӕн нырма йӕ сцалцӕг кӕнынӕн фӕрӕзтӕ нӕй. Здесь что находится? Суд, суд. Суд как может здесь находиться? Наполовину. Здравствуйте, Амбалом. Да. Куда что-то? Ничего нормально. Вот вообще-то у нас абсолютно нет никаких условий. Абсолютно. Вот эта комната, здесь мы проводим процессы, здесь мы работаем. Когда совещание зимой, да, мы целыми часами стоим в холоде. Это купим двухэтажный помещение. Да. Надо вся комната, Сажардам на фацади. Отдельно мне по этому вопросу. Мы даже съездим, посмотрим это. До районы Хуама порядок. Все просить. Федеральные, не федеральные, городские не имеет значения. Уый ма йе ргом аздӕхта Айдарты Знауыр ӕмӕ Владимир Ленины цыртдзӕвӕнты уавӕрмӕ. Я Мауна. Ну, посмотрите, в каком состоянии памятник. Ну, это ужас. И тоже ждете, когда денег принесут, да? Очень плохо сделали, видишь? Да. Ждете реставраторов. Вы пока его сохраните, пока его законсервируете, а потом будет видно, а он разрушается. Вы не дождетесь никаких реставраторов. Районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы фарстытӕн сӕ фылдӕр здӕхт уыдысты цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ газӕй сифтонг кӕныны проблемӕтӕм. Цӕрджытӕ ма бафарстой районы газификацийы перспективӕты фӕдыл дӕр. 10 месяцев у нас газа нет. Мӕ у газты хистӕр чи у, милиция мӕнӕн афтӕ загъта, ӕхца дам бафидут. Мӕ давон стӕротыстӕм газы хӕсджысты. По газу мы отдельно поговорим. Это очень важный вопрос. Конечно, важный. Недавно, когда встречался с президентом Российской Федерации, в том числе обсуждали вопросы газификации. Еще два района мы газифицируем. Масфалати машарын сельсовета здания, иу прихожани, иу бахизани. Иван шава, шиппармай Иван тафонж аз. Масфалатима. Моушо здания шарам. Муниципалитеты хӕдзӕрттӕ гӕнӕн ис не приватизировали цӕрӕн кӕнын. Уыцы хъуыддагмӕ бафарстой иу рӕстӕг фӕстӕ зӕгъдзынӕн. Столько лет, с 10 года точно, из года в год с одной программы в другую, насчет газификации этого природного газа. Иу бонӕй скӕнӕн нӕй. Но в этом году район за районом начнем делать. Сейчас пока будем думать, как это сделать. Йӕ ном куыд у? А? Сослан. Чужнов? О, я думал. В аварийном состоянии уже сколько лет мы Уже признаны признано уже. аварийным. Признан? Да, документы есть, все есть, но нас проигнорировали. Постоянно мы из Владикавказа прислали. Я верю, я вот даже здание суда мы смотрели, я за голову хватался. В Мы таком много раз состоянии. писали, много раз обращались, но, к сожалению, были проигнорированы. На свадьбе, на свадьбе, на скоро Стыр бузныг, Да? кӕй нӕм ӕрцыдыстут, уый тыххӕй. Тынг стыр бузныг стӕм иуылдӕр мӕнӕ. Проблемы с электричеством мы не можем до конца оплатить. 11 детей, да? Все, давай поможем. Цӕрджытӕ ма рахастой Знауыр-Цхинвалы автомагистраль ӕмӕ хъӕутӕ ӕмӕ районы центры хсӕн транспортон бастдзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныны фарст дӕр. ინვესტპროგრამა არსების 2012 года. Ма я ничего сорожи, навагай на инвестпрограмма, вит хай ма штр суммо хай гохорис. Ма оштака уже зарплошерни состояние. Зунамай бирарат фандог вообще дарнай. Хоздар фандактана, хоздар вартафала. Пастогаст Будем ахӕм космологиме, шамай сохранять кана виды хайш, дар қаучи организация, дар обслуживающая организация, дар мэгороварст, зурам шхобар фала. Хаттар дар қау сорозен, шамай сохранять кана, гцел дар фала. Давай вноси это предложение, по дорогам будем заниматься. С этими предложениями подходи, вот все, что обсуждали. Да. И будем искать выход, как их решить. Да. Камил Уцхит. А, подвесной? Банымаю цашхауй. Дахада басу так, армаш банымаю. Спасибо. Хорш, хорш. Такие хорошие люди в районе живут. А мы с вами не можем условий создать. Как это-то? Хъамболты Марат бахӕс кодта районы сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ депутатӕн, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной бӕлвырд фӕндиӕгтӕ хъӕугӕ хыгъдтимӕ ӕмӕ сӕ бахӕссой республикӕйы разамындмӕ. Йӕ кусӕгон балцы кӕрон Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта районы уӕвӕг сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Ныхас кодта уагдоны разамынад ӕмӕ кусджытимӕ, азылд бӕстыхайыл. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма ныхас кодта сывӕллӕттимӕ, бафарста рӕвдауӕндоны куыд ӕрвитынц сӕ рӕстӕг. Молодцы. Здрасте. Аида Генриховна. Я с главными пока пообщаюсь. Пока с главными. Здрасте. Таном куду. Да? Ай, молодцы, ай, молодцы. Даном куду. Молодец. Райгондӕй баззад сывӕллӕтты цӕхӕрадоны куыстӕй. Банысан кодта, сывӕллӕттӕ кӕй сты республикӕйы фидӕн, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ хорз, ӕдас ӕмӕ нырыккон уавӕртӕ аразын у сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. По зӕрдӕм цӕуы ам кусын? А? Зарплата фидынц? Хорз, да хорз. Йӕ кусӕгон балцы кӕрон Хъамболты Марат профилон министрадтӕ ӕмӕ районы къухдариуӕгадӕн радта хӕслӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ куыд ӕххӕст цӕудзысты, уымӕ сӕрмагондӕй дардзӕн йӕ хъус. Четкъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдӕгазмӕ йӕ бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта нымайӕн палатӕ. Коллегийы рабадты сӕйраджыдӕр ныхас цыд ведомствӕйы разылӕууӕг хӕстӕ куыд ӕххӕст цыдысты, цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтыл. Фарстаты сӕйрагдӕртыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Республикӕйы контролон нымайӕн палатӕйы коллегийы рабадты дзырд цыд, афӕдзы ӕмбисмӕ сын цы бантыст саразын, уый хатдзӕгтыл. Ацы период ведомствӕ куыста Хуссар Ирыстоны финансон ӕмӕ бюджетон фадыджы барад сфидар кӕныныл, сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕ. Проводилась работа, направленная на осуществление плановых и иных контрольных мероприятий. В первом полугодии 2026 года проводилось 11 контрольных мероприятий, из которых завершено 6 контрольных мероприятий, находятся в стадии производства 4 и приостановлено одно контрольное мероприятие. В целях обеспечения устранения выявленных нарушений руководителям организаций направлялись предписания. За отчетный период было направлено 5 предписаний. Ауадзгӕ мадзӕлтты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд документтӕ рабӕрӕг фӕткхалӕн цауты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны контролон нымайӕн палатӕйы 2006-ӕм азы фыццаг 6 мӕйы дӕргъы ӕркӕсынмӕ балӕвӕрдта цыппар ӕрмӕджы республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ ӕмӕ прокуратурӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Уымӕй дарддӕр ма арӕзт ӕрцыдысты финансон экспертизӕ ӕмӕ анализ, бацӕттӕ кодтой хатдзӕгтӕ Хуссар Ирыстоны ӕртӕ законы проекты фӕдыл, кӕцытӕ уый фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ. Это о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о государственном бюджете Республики Южная Осетия на 2026 год, об исполнении бюджета Фонда содействия льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия на 2025 год и о государственной поддержке субъектов малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия. Коллеги ма сфидар кодта контролон нымайӕн палатӕйы куысты план ӕмӕ рабадты график 2006-ӕм азы дыккаг ӕмбисӕн. Проекты плана на полугодие контрольно-счетной палатой готовятся на основе нормативно-правовых актов, регулирующих деятельность контрольно-счетной палаты, поручений президента Республики Южная Осетия, постановлений парламента по осуществлению контроля за исполнением государственного бюджета, предложений, поступающих от подразделений контрольно-счетной палаты, а также предложений правительства и иных государственных органов на усмотрение коллегии. Рабадты рӕстӕджы ӕруынаффӕ кодтой Хуссар Ирыстоны президенты къорд указмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстытыл, стӕй цӕмӕй фидаргонд ӕрцӕуой контролон-нымайӕн палатӕйы геральдикон символ, эмблемӕ ӕмӕ тырыса. Уымӕй дарддӕр ма бавдыст уынаффӕйы проекты фӕлгӕтты контролон-нымайӕн палатӕйы сӕрдары бартӕ хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, кӕцы йын фадат ратдзӕн хӕдбарӕй снысан кӕнын сӕрмагонд рангтӕ экономикон ӕдасдзинады булкъонӕй онг. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Политикон парти Иры фарн ауагъта ӕвзарӕн агъоммӕйы съезд президенттӕм кандидат раразмӕ кӕныны тыххӕй. Политикон баиугӕнды уӕнгтӕ балӕууыдысты сӕ разамонӕг Созиты Хохы кандидатурӕйы фарс ӕмӕ йын схъӕлӕс кодтой 126 делегаты. Цоциты Хох ма хайадиста 2009 азы парламентон ӕвзӕрстыты дӕр, фӕлӕ йӕ партийӕн нӕ бантыст 7% барьеры сӕрты ахизын. Съезды фӕстӕ кандидаты регистрацион гӕххӕттытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Цоциты Хох бузныджы ныхӕстӕ загъта съезды делегаттӕн се ууӕнк ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алкӕмӕн дӕр, абон кӕй хъусыдыстут, мӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдыстут. Мӕ, мӕ фидарӕй уырны, мӕнӕ абон сыкъахсӕв ӕрбакодтат, усыкъахсӕв, зӕгъӕлы нӕ фӕкӕнджыстӕм. Ашы къахсӕвыл бирӕ хъуыды кодтам. Съезды нӕхимӕ барды уӕнгтимӕ дӕр хъуыды кодтам, цӕмӕй ашы къахсӕв саразӕм. Основной тезис та уый у закъон. Закъонмӕ гӕсгӕ кархайӕм иуылдӕр. Нӕ закъон куы ххӕст кӕнӕм иуылдӕр, уӕд иннӕ фарстатӕ дӕр йӕ фӕдыл домы. Ӕрвылбон дӕр архайынц нӕ горӕты ӕддаг бакаст фӕаивдӕр кӕнын ӕмӕ дзы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕныныл. Коммуналон службӕтӕ ӕфснайӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой уӕлмӕрдты территори дӕр. Афтӕ ма уыдон ацы бонты куыстой горӕтмӕ ӕрбахизӕн бронӕй асыгъдӕг кӕныныл дӕр ӕмӕ сын сӕ архайд бынат федта нӕ исӕн къорд. Нӕ горӕты дарддӕр ӕхсӕнц нывӕзтмӕ хаст хӕрзарӕзтадон куыстытӕ, коммуналон службӕтӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ, ласынц бырон, кӕрдынц кӕрдӕг. Уыдон ӕрвылбон дӕр цӕстуынгӕ сты нӕ горӕты цӕрджытӕн. Масштабон ӕфснайд ӕрцыд горӕты уӕлмӕрды территори. Ныртӕккӕ та кусынц горӕтмӕ ӕрбахизӕн территориты ӕфснайыныл. Уымӕн ӕмӕ ӕрбахизӕнты уавӕрӕй сӕвзӕрынц фыццаг тӕлмӕнтӕ ӕрцӕугӕ уазджытӕн. Горӕты администраци дарддаг йӕ куыст кӕны, куыд ӕфснайдтам, афтӕ дарддаг ӕфснайӕм. Тадон сты горӕты ӕрбахизӕнтӕ ӕмӕ цӕпамӕ ам тынг бирӕ схъӕд ис, строительный мусор дӕр ис нӕуи дӕр. Адӕм фӕрсынч, чи же саразы, аразгӕ ничи ницы кӕны, просто джоджен сыгъдӕг зона ис, манершӕнтӕ хъуамӕ сыгъдӕг, дӕр ничи не саразы сыгъдӕг уджен. Кӕйдӕр зӕххытӕ сты, даже администрацийы зӕххытӕ дӕр не сты, фӕлӕ сын сӕ сӕ бӕсты мах ӕфснайӕм, нӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Дыууӕ боны размӕ райдыдтам, ин кӕд фӕуджыстӕм, цалынмӕ бафснайӕм, уӕдмӕ нӕ фӕуджыстӕм. Коммуналон службӕты куыст хӕссы системон характер ӕмӕ хӕст цӕуы горӕты алы районты дӕр. Благоустройство плановый куыстытӕ кӕны, дарддаг дӕр кӕсынч, доххӕрӕг дӕр кӕнынч, фснойгӕ дӕр кӕнынч иуылдӕр. План ис ма не рсӕвӕнтӕй дӕр ссыгъдӕг кӕнӕм, стӕй та районтӕм рахизӕм, районты дӕр цыдӕриддӕр ис фарон куыд ӕфснайдтам, афтӕ алы районмӕ дӕр лӕмбынӕг хъуамӕ рывналӕм кӕй янгты гӕнӕн, уый янгтӕ муссурӕй, муссурӕй схонӕм, ссыгъдӕг кӕнӕм. Ӕвсе хъуыды нын ис. Гӕбӕраты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй горӕты службӕты сӕйраг хӕс ӕрмӕст сыгъдӕгдзинад нӕу, фӕлӕ ма адӕмӕн аразын райдзаст ӕмӕ ӕххӕст фадат уавӕртӕ улӕфынӕн. Ахӕм ӕрвылбонон архайдӕй конд у горӕты рӕсугъддзинад ӕмӕ цӕрджыты хорз зӕрдӕйы мидравг, кӕд уыцы куыстытӕ иуыл нӕ разынынц, уӕддӕр. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сӕ аивадӕй барухс кӕнынц нӕ республикӕйы районты цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Ацы хатт та амонд йӕ мидбыл фӕхудт Зары хъӕуы цӕрджытӕм. Коллектив бацӕттӕ кодта хъӕздыг программӕ ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы культурӕйы хайады вокалон-инструменталон ансамбль «Амонд» бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ фӕуазӕг сты Цхинвалы районы Зары хъӕумӕ. Сӕ репертуар хъӕздыг у патриотикон ӕмӕ уарзондзинадыл зарджытӕй, кӕцытӕ сыххӕст кодтой тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ. А душа моя мается, поздно мне теперь каяться. Ансамбль арӕх сорганизаци кӕны ахӕм концерттӕ ӕмӕ афтӕмӕй бахъӕлдзӕг кӕнынц нӕ республикӕйы районты цӕрджыты зӕрдӕтӕ ирон ӕмӕ уӕрӕсаг композицитӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Санахъоты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты фӕрцы районты цӕрджытӕ кӕнынц ӕнгомдӕр. Мӕнӕ Цхинвалский районы Зары хъӕуы мӕ сӕ адӕмӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, абон сын кӕд гӕнӕн афтӕ нӕ уыди хӕзары куыстытӕ бирӕ алкӕмӕн дӕр сӕ, фӕлӕ нӕм ӕрбасыдысты. Тынг нӕ айстой ам сӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕр айразмӕ нын уыди Цунары концерт, уым дӕр нӕ джах айстой сӕ адӕм сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Зары хъӕуы скъолайы директор Пухаты Залинӕ бузныг загъта артисттӕн, хорз зӕрдӕйы равг сын кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, цӕмӕй ма сӕм ноджыдӕр фӕуазӕг уой ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕной сӕ аив зарджытӕй. Бузныг уын ноджыдӕр Зарӕй Рустаумӕ, ӕгӕрыстӕмӕй ма Додоты дӕр зӕгъын, уымӕн ӕмӕ уыдон стӕм иу администрацийы, ӕмӕ кӕй нӕ фӕзивӕг кодтам, ацы афон алы хатт дӕр вӕййы бирӕ куыст. Нӕ буц уазджытӕн дзурын уе ппӕты номӕй бузныг. Хахуызӕн диссаджы ӕхцондзинад не ппӕтӕн дӕр кӕй райсын кодтой. Ахӕм концертон программӕ ма ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы ӕмӕ уыл ацы аз гастролон дур баххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Не мбӕстаг богал Зассеты Алан та ногӕй сразы дагъыстайнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Махача Букаевимӕ фембӕлын. Фӕстаг хатт дыууӕ спортсмены фембӕлдысты февралы. Уӕд фӕуӕлахиз Зассеты фырт. Раздӕр та цӕттӕдӕр разынд Табукаев, ома ныр сӕ иумиаг фембӕлдтыты хыгъд у иу-иу. Ныр та уал Зассе фырт йӕхи цӕттӕ кӕны, кӕнынмӕ ацыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Ацы мӕйы кӕрон Алан ерыс кӕндзӕн Гаузы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты Мӕскуыйы. Добрый день, дорогие друзья и любители спорта. Я, Засей Валан, являюсь чемпионом мира среди мастеров ковра. Принимаю вторичный вызов от чемпиона России, от Абукаева Махача, для участия во второй международной борцовской лиге «Мастера ковра», где будут состязаться лучшие борцы России, опыт против молодости, сила против техники. 9 августа в городе Каспийск. Приходите, будет очень жарко. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон дыууӕ ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы дыууын градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.